Ертеңгі сайлауға австриялық байқаушыларды қатысады. Осы елдің ұлттық кеңесінің бұрынғы депутаттарынан құралған топты Кристин Муттонен бастап келді. Бүгін олар орталық сайлау комиссиясы мүшелерімен кездесіп, ертеңгі жауапты күнге дайындық барысын талқылады. Бүгін Қазақстанның орталық сайлау комиссиясы өкілдерімен кездесіп, ақпараттық түсіндірме жұмыстары туралы тыңдадық. Кезектен тыс президенттік сайлау алдында келген бақылаушылардың көптігін көріп таң қалғанымыз рас. Және сайлаудың әділ өтуіне бар жағдай жасалғаны көрініп тұр. Меніңше ертеңгі күн бәріміз үшін көп үміт күттірері хақ.